poesía a las mil. Poesía a las mil, sí. Seguimos aquí. Seguimos aquí. Y hoy nos proponemos empezar la lectura de Poemas y cartas a mi amante, loca, joven, poeta, psicoanalista, de Miguel Oscar Menasa. Seguimos con la lectura. Es un libro ¿de qué año? Es un libro de 1996. No, la primera edición es 1987. Interesante. Muy buenas, Mar. Dedico este libro a mis competidores por el amor de Madrid, a los volcanes entontecidos con mi canto, a la pureza vivificante de todo lo nuevo. Mujer, dejo en tus labios, diosa de deseos, el movimiento sideral, perenne de mi voz. ¿Empiezas tú? Querida, no habiendo encontrado, después de intensa búsqueda, el tiempo donde fuera posible decirte algunas palabras fundamentales para que puedas alcanzar en más oportunidades un estado creativo gozoso, he decidido, ya lo ves, que ese tiempo sea el tiempo de la escritura. El encuadre, estas páginas blancas, donde te iré diciendo del otro con mayúscula tu mensaje, de otros para otros, hundiéndose en la niebla acústica que producen las palabras y sus esotéricas combinaciones. En el decir de Freud, haremos el amor 6 veces por semana, en principio, porque después vendrán los largos seminarios donde estaremos todo el día juntos y los grandes congresos internacionales donde nos reuniremos con el mar. ¿Te das cuenta? Tú, yo y el mar. Como si el mundo fuera esa belleza. Y volveríamos a nuestra ciudad, a nuestros hogares, y cada vez seríamos más jóvenes y aún más hermosos, y terminaríamos sepultados vivos, y ahí lo siniestro, por 1 millón de palabras en varios idiomas y sus combinaciones perfectamente engarzadas al azar. Sé, me has dicho, que tus intenciones son alcanzar el corazón su centro, urdir en el propio corazón del hombre una maniobra que, aunque en ella se rompa el corazón, atestigüe tu presencia en el mundo. Hablar tiene el encanto de no hacer, y ahí tu maldición, porque no hacer no se consigue con el cuerpo, sino con las palabras. Tendidos, sin mirarnos, porque los ojos son los que ponen colores a la muerte. Sin ojos no hay posibilidad de engaño. La muerte siempre es negra. Tu cuerpo muerto, tendido y vacío, solo forma y belleza, tratando de alcanzar sin conseguirlo ese otro cuerpo también muerto. Mi cuerpo, a tu lado, pleno, condenado por tu carencia a poseer lo que te falta. Inalcanzable cuerpo muerto, por ser tu propia voz su canto, voz de tu voz, palabra de tu palabra, enredadera, atada, sin piedad, sobre ti. Ojo fascinador de la serpiente. Ojo fascinador de la serpiente. Robusta sin razón de las caricias, besos dejados, librados al azar en el vientre perfumado del alba. Escribo porque escribo, ya lo dije hace años. No escribo por amores y tampoco amo la belleza. Escribo porque escribo, como la lluvia cuando llueve o el viento cuando gime, con naturalidad, como si lo que en mí pasara, pasara desde siglos. Querida, entregado a un destino que me depara lo mejor, lo más grande, te escribo. Para que no pienses que riquezas y famas me han separado de ti, oh diosa de los encantamientos más puros, espejismo, todo real. Te llamo querida, porque así han de saber que te amo. Y nadie andará diciendo por ahí que nuestra relación fue vana o que nuestros besos no eran los más puros del amor. Y si hundo mis manos en tu vientre, es para definir la situación con más claridad.
el hombre vuelve a la tierra y en la tierra se consumen miles de historias que no han sido publicadas. Por eso te escribo, para que la serpiente de la duda anide para siempre en nuestros corazones. Un poema para que nuestros cuerpos sean inmortales en ese silencio del amor, o un gran amor tal que alguna vez inmortalice algún poema. Oh, querida, querida, cuántas veces me desmoroné en tus labios. A veces, llevado simplemente por las horas del día, caía sobre vos, amada, desde grandes alturas, siempre en el medio preciso de una frase, sin saber lo que quería decir, todavía, pero intuyendo ese sesgo algún final. Siempre me faltaban palabras. Siempre había algo indecible entre nosotros. No era el sexo, sino la historia sangrante y cruel que lo hace cantar. No eran de carne nuestras historias, aunque se grabaran sobre nuestro cuerpo. Cuando amanecía, tus brazos se quebraban sobre la lluvia y un llanto infinito nos acogía para morir. Cuando amanecía, la luz hacía trizas nuestra soledad. Cuando envejezca. Cuando envejezca. Cuando mi piel se caiga porque soy incapaz de sostenerla, entonces mi palabra levantará la voz. Agonizando, el canto se hace más fuerte que viviendo. Fui lo que se dice un buen fenicio en todo. Fui lo que se dice un buen fenicio en todo. No era navegar por navegar mi oficio. Mi oficio era tenderme entre los puertos. Rosa perdida de perfumes rotos, color de soledad, dejaba en cada puerto un infinito brote de locura. No estoy perdido de amores, sino de tedio. Ya nadie corre por los peldaños de mi mente como tú. Ya nadie abre su fuente con alegría y deseo para mí. Yo ya no veo tus ojos en lo profundo de mis manos. Navegar por navegar no es mi oficio. Arrancar trozos de la nada y unirlos en conjuro, ese es mi oficio silencioso y tenaz, como de versos. Mi oficio no se puede aprender. No sabe, es ciego. Querida, después de aquel encuentro donde le confesé que era ciego, ella llegaba siempre 10 minutos tarde y un día me dijo, ¿vio que siempre llego 10 minutos tarde? Es porque no quiero psicoanalizarme más con usted. Mire, le di muchas vueltas al asunto y no lo puedo soportar. Hay algo en la ceguera que yo no puedo tolerar. Si usted es ciego, quiere decir que cuando yo le digo, por ejemplo, hoy estoy hermosa, usted no tiene cómo constatarlo y eso es terrible. Cuando le digo que estoy fea, usted no puede decirme, pero no, querida, usted es hermosa. ¿Y sabe por qué no puede? Porque usted nunca me vio. ¡Qué terrible, qué terrible! A mí, el problema, así como lo planteaba ella, nunca se me había ocurrido planteármelo. Así que si la intención de ella era sorprenderme, esta vez lo había conseguido en profundidad. Preferí quedarme callado, esperando sus próximas palabras. Ella no me dijo nada, pero lo pensó. Mejor me quedo callada y espero a ver qué opina el doctor. Así nos quedamos en silencio durante 10 años. Cuando ella volvió a hablar, fue para decirme entre enojada y feliz, ¿cómo me engañó, doctor? Usted nunca fue ciego. Querida, recuerdo lucha feroz, deseos, entre mi piel y tu conciencia. Siempre triunfaba el tiempo. Tu aliento enfurecido era el rocío de la tarde. Escupías sobre mí palabras como ángeles, besos, granadas de locura.
con serena voz, te recitaba los versos donde un hombre era una seca lágrima perdida. Tu fuego era el fuego, maderos de la cruz, ardía todo el tiempo. Querida, pleno de confusión me arrastro sin saber dónde el amor se pliega sobre mí, dónde la poesía abre sus alas. Recorro viejos vestigios, ilusiones, letras del océano, profundidades, entre cataclismos abro fuego contra mis propios ojos. No quiero ver, mujer de la locura, girando en el espacio tu soledad. Recuerdo tu cintura, mimbre estremecido, cuerpo salmón, dorado pez, profundo alarido de clemencia. Cuerpo de mujer, ceniza, vuelo. Querida, un año más, ¿qué importa? Cómo vino, se irá. Este año publicaré varios libros. Tengo que tener una ambición que se aleje de mí, algo que puesto en el mundo pueda interesarme lo suficiente como para beber la última copa, bailar el último vals y ponerme a trabajar como un condenado. Fumo sin saber que lo hago y el humo me lleva por caminos siempre indeterminados. Me entretengo en las volutas de humo y cuando escribo aún el humo tiembla delante de mis ojos como si fuera una mujer enamorada. Fumo otra vez y una vez más sin darme cuenta, para dejar pasar las horas, para darle tiempo a las palabras que se deseen entre sí de una manera brutal. Un verso de esos que la humanidad guarda para siempre. Que lo brutal no sea el verso sino su permanencia. Nadie era dueño de sí cuando nos mirábamos. Querida, me tocó la nieve en las espaldas, una palmada alegre y cariñosa. Me sentí acariciado por mi madre. Fui feliz. La nieve me tocó el corazón. Anochece y del día solo me queda el recuerdo de la bruma. Así de frágil fue todo esta mañana. Nieve y carmín. Deletreamos con cuidado cada uno su nombre. Yo soy la blanca nieve de tus sueños, la pétrea belleza del cristal, marina alondra de los valles, amiga de la tristeza de la muerte. Yo tuve ganas de decirle, soy el poeta, el grande, el creador de la palabra mujer. Y no le dije nada. Querida, he viajado, hombre de piel como palabras, he viajado por lo que queda del alma y no estoy de acuerdo. Tristeza agrandada por sus contradicciones, soy el dolor del siglo que no duele, más que la atroz materia que destruye un simple giro del lenguaje. A la palabra amor le puse cascabeles como a la lepra antaño. A la palabra madre le puse un cataclismo entre las piernas y la belleza masculina en la mirada. Ojos de miel combiné con mi patria y me dejé llevar por la marea. Llené el mar de palabras antiguas y hundí el mar. De la mujer hice una frase. Detuve su infatigable locura, toda locura entre mis letras. Al tembloroso, avergonzado sexo le agregamos torrentes, cataratas. Ella existe, ha nacido en mis versos, poesía de fuego, donde el dragón es ella y la palabra. Te escribo, ¿ves? Te escribo, como antaño el hombre se escribía. Hago que tus gemidos, yegua a loca pariendo la mañana, abandonen tu cuerpo. Querida, he sabido por tu madre que te gustaría que antes de fin de año rocemos las aristas del espanto. Quiero decirte que la familia es un hecho concreto tal que sin familia
es como una ciudad sin agua. Es imposible vivir sin ella. O se la lleva afuera o se la lleva adentro. Quiero decir, ahora, para evitar términos tan sugerentes entre nosotros como adentro y afuera, que la familia está presente en nosotros como forma de modelo ideológico social o bien está consolidada como modelo ideológico inconsciente. Seré, te lo prometo, antes del acontecimiento entre nosotros del verbo enamorado, el arrebato perfecto de una mirada. Tu madre enamorada, encandilada por tu belleza, enajenada de poder transformarte según su algarabía en su falta, su hombre, su deseo, o peor todavía, su envidia, su desprecio, su lejanía. Antes de fin de año, mi pequeña, quiero hacerte saber que ya no volveremos a estar los dos a solas. El tiempo para entonces habrá partido nuestra razón de ser. Un pozo de silencio, el tiempo entre nosotros, mi deseo, arrancándola brutalmente de mis brazos, empobrecidos a horas por tu ausencia. Aleja su mirada de mi mirada, empobrecida ahora por su lejanía, y estrella tu mirada, querida, contra lo que no habrá en tu aurora ni aún después de los grandes acontecimientos, contra lo que no podrá ser tu forma ni aún después de las más bellas poesías. Mutilado, porque mi cuerpo es otro que tu cuerpo, desprestigiado incluso para tu mirada detenida por el horror de mi ser, impotente de ser mi cuerpo y mi palabra, mi forma y mi sentido. Tu mirada helada en un rincón del alma para siempre. Por el horror de mi ser, impotente de ser exactamente tu imagen deshilachada en el espejo negro de la muerte. En el espejo negro, en el espejo muerto del negro silencio, en el silencio muerto y negro en el espejo, en el silencioso espejismo negro de la muerte, donde tus caderas comienzan a bailar al ritmo de macumba. Negra de magia, abierta, silenciosa, al sonido espectral de los tambores, delicada y altiva, como una rosa entreabierta puesta en su lugar, insolente, enamorada de ti misma y todavía, antes de desear, te abrazas a la muerte para no morir nunca, condenada. Tu silencio es negro, tu silencio es la señal que te quedó en el cuerpo de aquel abrazo con la muerte para no morir nunca, para nunca desear, para nunca ser otra que tu voz. Y no queriendo llegar muy lejos, o por el contrario, quiero decirte que ponerte a llorar, enfermarte gravemente o enamorarte de algún desconocido no te servirá de mucho, a menos que puedas entender que tus resistencias, cuando de lo nuestro se trata simplemente de una conversación, siempre son exageradas. Recuerdo que la primera vez que me animé a decirte, rodeado de precauciones, que era bonito conversar contigo, te pusiste a llorar al estilo de las lloronas sicilianas, interrumpiste el encuentro antes de tiempo e intentando pegarme con la cartera en la cabeza, un golpe que esquivé con un paso atrás y un directo a la mandíbula, me dijiste con rabia: «Usted es un desgraciado». Al otro día volviste encandilada por la posibilidad de poder sentir y expresar esos sentimientos. Mientras te desnudabas, pedías perdón por lo del día anterior y tus manos al borde del silencio me dijiste: «Usted es un hijo de puta. No sé por qué se lo digo, pero me hace bien que sufra, sépalo. Soy la peor de todas. Tengo sarna. Voy por la vida enarbolando mi fracaso». «Su fracaso, doctor. ¿Se da cuenta? Conmigo no puede nadie. Yo soy la flema ardiente del deseo. No sigo adelante porque tengo miedo que usted me aumente los honorarios». Querida, mujer, vendimia azucarada, centro en el amor por ti la residencia de mi canto. Bajo los cielos en silencio, entre crepúsculos, mi cuerpo, paloma salvaje, cruzando el espacio de tu voz. «Quiero verme», me decías, salvajemente atravesada por tu canto, y desde entonces no dejo de gozar,
primitivo, imposible, salvaje entre tus piernas. Querida, soldado de la noche, vigilo mi propio pensamiento. Guardián en celo de mi vida, amo mi cuerpo en soledad y sueño por las noches ser el gran hombre que se salva a sí mismo. Ato mis ojos al recuerdo, camino de la mano de mi mujer, lentos precipicios. Ato mis ojos al recuerdo, camino de la mano de mi madre, lentos precipicios. Hago el amor con mi mujer, a solas, urdo para mí mismo la trampa mortal. Me detengo, empecinadamente en el pasado, donde no tuve pan, ni paz, ni milagro que me salvara del horror. De niño, lo vi todo. Pedazos de piel, trozos desparejos de perfumes, flecos del amor. Ambicionado reposo que no llega. Entre tus brazos, entre tu grito de yegua malherida, tajo de viento, olor y sucio y rocío de la mañana, ojos de mula estancada en silencios, blasfemia y luz, orquesta de la noche, muda parábola del hombre. Querida, perfume violento de ópalo, nevado sal, verde mica hastiada entre mis labios, madre y piel, ombligo sangrante manantial, punto sagrado de recuerdo. Fui tu cuerpo creciendo al ritmo de tus sangrantes líquidos. Perfumadas linfas para mi sed primera, sed de mares olímpicos, sed. Querida, deletreo tu nombre empecinadamente. Doy vueltas tu nombre, escribo tu nombre, hago con tu nombre una canción. Enquistado, echo babas a mi alrededor y crezco. Querida, no me dejes amor tan solo en estas cumbres. Cumpliendo tus deseos, volé tan alto que más alto que Dios me siento desolado. Más allá del agujero que vive en ti, limpio, con la libertad contra la libertad, tremenda, anchura que no pudimos tener juntos, espacios, ambiciones, mi soledad te pertenece. Tango, querida, tango. Movimiento único y desparejo, como si fuéramos mil haciendo el amor. Cada vez que se cruzaban tus piernas con las mías, éramos viento y nube y todo pasaba entre mi mano y tu cintura. Crepúsculo donde mi taconeo y la violencia de tus tetas, otros ruidos, otros pedazos de carne macilenta, ponían en la noche de la ciudad un sonoro ritmo entre la selva. Avena y luz, para que esta yegua entre mis brazos, jinete inesperado de la noche, tango. Amanece, siento mi ser sobre tu ser, aspiro profundamente tu semen amado, porque tu semen también es una lágrima y borracha y loca entre tus brazos, giro y en el girar tus ojos me detienen y sos mi macho. Ella me lo dice con toda la boca abierta. Si querés, me mato una tarde cualquiera por vos, envilecida y fantástica, hembra y sol, como si la vida fuera eso, compás final. Querida, en el rosado, rozagante espectro, donde el moderno amor se deshilacha, encuentro tu perfume de mujer y el tiempo es irreal, antigua la mirada. Y para que no confundas más filete empanado con corazón enamorado, te diré, encanto espectral y diurno, como las espléndidas mariposas de la casa de mi abuela la conchuda. María la inolvidable, María la de los pelos hondos y los ojos verdes como una lechuga recién nacida. Huyamos del hambre, veneno cruel,
que es simplemente por una locura que escribo. El ruido de la máquina me enorgullece como si fuera una canción famosa que un cantor famoso canta para mí. Un ruido de lata contra lata, con variaciones de sepulcros abiertos a los gritos nupciales de las babosas cuando cohabitan entre los altos espineles alados. Voy vociferando lentamente mi destino, como si mi destino fuera el destino de las pobres bestias inmaculadas que no pudieron todavía hablar con ningún dios que les explicara el misterio de la vida, como esas pobres bestias amantes de la muerte. Oh, cuerpo del calor extremo, perfectas mariposas desesperadas, tenues ruiseñores alocados y ciegos como usted, cantores de los días más espectaculares de nuestro proceso de fracasar, de nuestro gran error. Yo soy el que se hunde silenciosamente en mí para que puedas volar. Ya tenés alas, volá para donde quieras. Yo sigo en mi rincón a pan y mate, el resto es triste. Lo cantaré a solas cuando tú ya no estés. Querida, quiero que comprendas cómo decirle a Dios que deje de serlo cuando ya ha sido amado como tal. Cuando ella me insulta es porque me pertenece. Cuando ella me injuria es cuando más me ama. Está desesperada de amor. Por eso me insulta, tiene celos de las letras de la máquina, porque las letras de la máquina tomadas en su conjunto son más que ella. Alguna vez dirás que escribo porque escribo, y tendrás tus razones. Sin mucho dinero como para que las muertes cotidianas sean más breves o insignificantes, la mejor muerte a mi alcance es morir escribiendo. Se pierden con la escritura las necesidades pequeñas y el hombre escribiendo está hambriento de libertad más que de pan, y cuando está hambriento de pan, siempre es algo general. Muchos hombres y millones de niños mueren por falta de pan. El que escribe, si no lo matan antes, los estados o los medios de comunicación social, termina amando cosas grandes, praderas inmensas como las palmas del cielo, varios millones de piojos queriendo rescatar el picor que producen. Un verdadero ejército de piojosos queriendo rescatar del mundo la mugre que padecen. Y mientras tanto, una estrella se parte entre los ojos de los amantes. Y todo es grande para aquel que escribe. Cometas enarbolando banderas invisibles, espacios subterráneos, cárceles abiertas como brazos abiertos, velocidades supersónicas donde cada música encuentra su palabra. El vuelco de los días, querida, ha de ser para adelante. Nadie morirá del pasado. Mis manos vuelcan sobre el papel palabras condenadas a morir en mí. Desarticulado aluvión de nuevas combinaciones para detener la muerte del moribundo. Solo tu madre puede más que la muerte. Europa, querida, Europa. ¿No te gustaría conocer Europa? Una vez más escucho tangos y estrella viaja ciudad con vieja y estrello vieja ciudad contra mis ojos. Aferrado a las ambiguas leyes del pasado recuerdo un patio, unas glicinas, un empedrado chueco, una estrellita de cartón entre las cometas. Lo recuerdo todo. El cielo, la Troya, rabiosa rayuela y tus pasos de cisne y tu franca, deliberada, caída en el infierno. ¿No te gustaría conocer Europa? Abro de par en par las ventanas para que la mañana corra por mi casa. No espero respuesta del viento ni el suave y alocado perfume que trae el viento de los océanos. Escribo porque escribir es un arte. Y si no espero del viento los ronquidos ni de las montañas más altas la señal, si no espero para mí palabras de amor, el encuentro siempre es feroz, múltiple. Una manada de perfumes futuros,
contra los perfumes del pasado, un tango y su vaivén. ¿Te imaginas? El vértigo de un paso para atrás y su recuerdo. ¿No te gustaría conocer Europa? Mujer, única, querida mujer, en penumbras. Ella llegaba entre penumbras y de su padre nombraba los venturosos días de su infancia. Era cruel. En sus ojos tenía su propio cuerpo, cuerpo destartalado y tembloroso, incoloro pavo real muerto de frío. Octubre y miel, sarcasmos y ángeles para tu pureza, sexo segado del universo, lloras y entre tus piernas canta la vida entre los pájaros. Ave hurgadora, arranco tu temblor, estas palabras, soy hija única. Tengo a mi madre crucificada en pleno vientre. Sangro en tus brazos y me retuerzo infinitamente en tus brazos y vuelo los olores del mar en descomposición y algas para tu cuerpo espléndido entre la carroña, pequeños peces muertos en la investigación y te amo. Amor, querida, amor. Ella conocía todos los oficios. Su profesión, esclava. Siempre a la espera silenciosa, donde deseos desprevenidamente le permitan ser viaje de luna sobre lunas, amplias voces del laberinto, cintura salvaje domada, cuello de emperatriz, pliegue del viento sobre mi piel. Querida. Tonos de brocato en pieles desmedidas, espejo donde se recorta el ojo mágico, espectro de luces y pequeños animales entre tus piernas y una loca blancura como hacia infinito tiempo nadie veía. ¿Seguimos el próximo día? Sí. Seguimos con la lectura el próximo día. Con ese mismo libro el martes que viene a la misma hora. Gracias por seguirnos, podéis compartir el vídeo en vuestras redes y nos encontramos el martes que viene a la misma hora. Seguimos leyendo poemas y cartas a mi amante loca, joven poeta psicoanalista. Seguimos aquí en Poesía a las Mil el próximo martes, que es festivo. No es festivo. Es el 7 de diciembre. Muy bien, seguimos aquí. Vamos, queremos leer más. Miguel Oscar Menasa, un beso. Chao, chao. Chao.